Lailun thuthang rak ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate nan kutnem kan lo kai. Tuni March ni 10, 2026, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Falam peng ah ralhrang bom thlaknak sosang, Chin ram in Kalay ih raltlan innsang mipum cazin laksak, ralhrang 12 an kap that, Ukraine drone thiam pawl Middle East ah an kuat zo, NUG hmun dang ih petrol phurh an kham ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah ralhrang bom thlaknak sosang. Chin ramkulh Falam peng sung ih Lumbang le Parte khua cu ralhrang pawl in mizan March ni 9 zanlam nai 5 hrawngah ralthuampi le drone in bom an thlak tiin hmunram um mipi pawl in an rel. Falam khuapi control sal ding ih hmunram nor ralhrang pawl cun Lumbang khuasung ah ralthuampi an kah tlunah drone pawl in bom an thlak. Cuvekin Parte khua khalah ralhrang pawl in ralthuampi duhtawk ih an kah ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi a um. Parte khuasung inn pakhat par rori ah ralthuampi a tla. Innteknu inn sung ih a um laifang a si. Vanṭhatnak in inn lenglam deuh ih bom a tlak ruangah amah cu hriam a tuar lo. Asinain inn siatmi cu um tiah tualsung mi pakhat in a rel. Tufang hmunram nor ralhrang pawl cu Hlanzawl le Lumbang khua an thlen zo ruangah khuasung mipi pawl cu Beunak Hall in ral an tlan. Beunak Hall in raltlantu pawl dinhmun zoh tikah Lumbang khuasung inn khi 123 sungah tualsung mipi minung 410 le Parte khuasung inn khi 94 sungah tualsung mipi minung 363, zate kom in tualsung mipi minung 773 hrawng cu poihruak in Beunak Hall in ral an tlan tiah hmunram um mipi pawl in an rel. Cuvekin Chin ram Falam peng Tuphei khuasung luhcil in tualsung mipi umnak inn urkangtu hmunram nor ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi pakhat an that ih March ni 8 sun ah hmunram um mipi pawl in a ruak in an sar ih ṭha tein an vui liam zo tiah theih a si. Hmunram um mi pakhat ih a rel dan vek a si le March ni 8 zanlam nai 1 le minit 30 hrawngah Falam peng Tuphei U Van Ro Lian inn hmaiah tualsung mipi ruak an sar. Ralhrang pawl in inn hmai rori an thah maw a si, a si lo le hmun dangah an that ih Van Ro Lian inn hmaiah an ret ti cu a cekci in kan thei lo. Ralhrang pawl in an thahnak a rei zo tikah a hmuihmel ah zo a si ti theih lo ding khop in a siat thluh zo. Zo a si ti khal kan thei fiang lo. Anmah ralhrang ruak khal a si thei tiah hmunram um mi pakhat in a rel. Mawhnak nei lo tualsung mipi thattu hi Falam khuapi control sal ding ih hmunram nor ralhrang pawl ih dan buartermi a si ih ralhrang pawl ih thahmi hi dothlengnak sualtu maw a si, a si lo le tualsung mipi ti khal fumfe in nemhnget thei a si lo. Hi thu thawn pehpar aw in hmunram um ralthuam kai a simi CNDF le CNA lam khal in an ralkap pawl kom sungin mithi le mihlo an um le um lo fumfe in thusuahnak an tuahmi a um hrih lo. Falam peng sung ih hmunram nor ralhrang pawl cu leilam in sunzatlaknak an ton ruangah raldonak vanzam siseh, drone rinsan in operation an fehpi. March ni 8 zanlam nai 4 le minit 15 hrawng khalah Falam peng sung ih hmunram nor ralhrang pawl in drone in bom an thlak ih inn sung ih um phun 10 kai lai tlawngta pakhat a nunnak liam ih hringtu a nu khal nasa tein hriam a ngah tiah hmunram um mipi hnenin theih a si. Zanlam nai 4 luan hrawng ah ralhrang pawl cun tumhrim rori in drone in bom an thlak. AG biakinn kiang amah inn ah a fanu cu rawl a suan lai ah ralhrang drone bom thlakmi a ngah ruangah a hmun rori ah a nunnak liam. Hringtu a nu khal hriamhma besia zet a tuar. Falam peng sung hmunram nor ralhrang pawl ih drone bom thlakmi ruangah kum 18 mi phun 10 kai lai Ruth Van Lal Ṭha Nei Thiang cu a hmun rori ah a nunnak a liam ih hringtu a nu kum 56 hrihruai Nu Khim Nuam khal bom in a peng ah ruangah hriam a tuar. Chin hriamkai le ralhrang karlak dovawknak ih mithi le hriamhma ngah tam ralhrang pawl cun tumhrim rori in tualsung mipi bat hrim in vanzam in bom thlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak le drone bom thlaknak pawl in mipi an that vivo. Chin ram Falam peng sung khuate pawl ah mawhnak nei lo tualsung mipi hi vekin a nunnak liam ṭheu tiah hmunram um tualsung mi pakhat in a rel. A liamcia March ni 7 zanlam khalah thuneihnak latu ralhrang pawl ih ralthuampi kahmi ruangah Simzawl khuami kum 14 hrihruai Valchian Nun Thang a nunnak a liam ih a rualpi minung pahnih khal in hriam an tuar tiah hmunram um mipi pawl ih an relmi ihsin theih a si. Falam peng sung ih mithi le hriamhma ngah tam ralhrang pawl cun Chin hriamkai le mawhnak nei lo tualsung mipi pawl ih ruak le ralthuam nan ngah thei a si le nan dinhmun sinah kan lo khaisang ding ih laksawng tangka kan lo pe ding tiin an tlunlam hruaitu pawl in thu an pe tiah ralhrang phei a ti thuthang ngahmi sirhsan in Chin hriamkai pawl hnen ihsin theih a si. Chin ramkulh Falam khuapi cu Chin Brotherhood le hnaṭuanpi mipi ralkap pawl in 2025 kum April ni 9 sun ah ralhrang kut sun felfai tein an lak thei thu Chin Brotherhood lam in official ih thusuah an tuah hnu ah 2025 kum sung October thla cem ihsin thawk Kali le Taingen le Kali, Natchawng, Uibula tin thazaang 500 tlun veve ṭhen aw in Falam khuapi an control sal theinak dingah hmunram an nor. Falam khuapi control sal dingin hmun hnih ralhmaisial ralhrang pawl cu mithi le hriamhma ngah an tam. Ral do thei nawn lo an tam ruangah siseh, ralhrang council suahsantu an tam ruangah ralhrang thazaang khal an tlaniam zet ih Falam khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak Khuangli le Sumhrang khua kiangah hmailam pan thei nawn loin an hran tang. Curuangah ralhrang pawl cun Kali in Taingen lam zinpi thlun in ralhrang mawtaw 10 thawn thazaang 300 hrawng an hun bet sal. Cuih thazaang an hun bet salmi pawl khal Chin hriamkai ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa tein an do ih ralhrang officer dinhmun nei telin minung tam zet an themfai. Falam khuapi control sal dingin ralhrang pawl cun ralhmai hmun thum rori hmunram an nor tiah Chin hriamkai thuthang lam in an rel. Hmunram nor ralhrang pawl cun khuate lam ih tualsung mipi umnak inn an urkang sak ih an siatsuah vivo ruangah mipi thawngtel cu beunak hawl in ral an tlan. Chin ram in Kali ih raltlan innsang mipum cazin laksak. Sakai ramṭhen Kali khuapi sung Chiamia Awngsi le Tazin veng ih ukhruaitu U Wui Ku hoha mi pawlkom pawl cun March ni 7 sun ihsin thawk ni hnih sung a pehpeh mikhual cazin an la ih Chin ram in Kali khuapi ralrung tlantu innsang mipum cazin, innthawngsuh cazin pawl an laksak tiah hmunram um mipi pawl hnen ihsin theih a si. Hmunram ummi pakhat ih a rel dan vek a si le a tlun ih tarlangmi veng hnih control tu veng uktu U Wui Ku le a kaizul pawl cun innkhat hnu innkhat lut suak in hliakhlainak an tuah ih Kali khuapi sung innthawngsuh a si lomi Chin ramkulh in Kali ih rung thlengtu pawl bat hrim in an hliakhlai. Zantin deuh rori in innkhat hnu innkhat lut suak in nasa tein hliakhlainak an tuah. Chin ram in beunak rung hawltu pawl innthawngsuh an laksak. Cuih hnuah Kali Lawaka zungah in thlun ding tin an hringhro tiah hmunram ummi pakhat ih a relmi cu Surbung Times in amai Facebook cahmai parah a tarlang. Cuvekin Kali khuapi sungah March ni 9 zing lam in ralhrang council pawl cu ralthuam famkim le ralhrang thazaang tam zetin mawtaw pawl thawn an vak suak ih Kali peng thlanglam ih feh tum an bang tiah hmunram ummi pakhat in a rel. March ni 9 zinglam nai 7 hrawngah Kali khuapi sungah thirkham mawtaw pahnih le innsang hmanmi mawtaw pakhat thawn an vak suak ih a tlun ih thirkham mawtaw pahnih sungah pakhat tu sawn cu ralhrang sungtel pawl khat ṭhepṭhep in an to ih ralthuam famkim an phur tiah theih a si. Zinglam nai 7 hrawng khua sungah an vak tawi. Thirkham mawtaw pahnih le innsang hmanmi mawtaw pakhat, mawtaw pakhat sawn ah ralhrang khat ṭhepṭhep in an to. Mawtaw pakhat sawn ah ralthuam famkim an phur. Khuapi sung ih an vah sukso hnu ah Kali thlanglam ih feh tum an bang tiin hmunram ummi pakhat in a rel. Tufang Kali khuapi sung ih ralhrang pawl an hrohram vekin hmun tinkim ih ralhmai an sial tum ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in kan umtlan dan le kan suhsonak ah ralring zet ih kan um a ṭul tiin pakhat le pakhat an forhfial aw. Ralhrang 12 an kap that. Sakai ramṭhen Sakai khuapi Ṭamma 33 in a suakmi ralhrang mawtaw pawl an rat domi ah a hmun rori ah ralhrang minung pahnih an thi tiin Brave Heart Army, BHA pawlkom le Area 72, LPDF Makui ṭuanvo neitu lam in an sim. BHA ṭuanvo neitu lam ih an rel dan vek a si le Sakai khuapi Ṭamma 33 in a suakmi ralhrang thirkham mawtaw pariat, darphur mawtaw 50 pawl cu Makui le Mandalay lamzin Mau kek kiang an thlen ah kan i dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in nasa tein kan do. Cuih ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ralhrang minung pahnih a hmun rori ah kan themfai. Ralhrang hriamhma ngahtu khal an tam zet. Kan mit rori in ralhrang ruak pahnih kan hmu. Kan hmuh lomi dang ah ralhrang thimi an um ding zum a um. Pehzom in kan hliakhlai rero lai. Kannih mipi ralkap mithi le hriamhma ngah um lo tein dunglam ah kan sip thei sal. Mungyua le Mandalay pehtlaihawknak lamzinpi zawh in ralhrang pawl ralthuam phurhsaktu pawl kan kham theinak dingah kannih Area 71 pawlkom lawng si loin dothlengnak sualtu mipi ralkap dang pawl khal in telpi dingin kan lo sawm duh. Cuvekin Sakai ramṭhen Mingkun hmunram palik sakhan ah thazaang bet aw ding ih suak ralhrang thazaang 250 pawl cu kannih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in nasa tein kan do ih a hmun rori ah ralhrang minung 10 kan themfai. Mizan tini ah Mandalay khuapi in ralhrang mawtaw pathum thawn Mingkun palik sakhan ah thazaang bet ding ih suak mipum 250 telnak ralhrang hmunram nor pawl cu Sakai peng Mingkun ṭaihne ah kannih mipi ralkap pawl in rak bawh thup ceng kan rat do. Cuih ralhrang thazaang bet awtu pawl kan domi ah ralhrang kawngsil sung minung 10 kan themfai tlunah Hriamhma ngahtu khal an tam zet. Minkum hmunram palik sakhan ih thazaang betutu pawl kan domi a si. Ralhrang minung 10 hnakin mal lo kan thianfai tlunah ralhrang kawngsil sung hriamhma ngah an tam. A tlun ih ralhrang donak sung ih tel ṭangtlang mipi ralkap pawl tla cu People Servant Force, PSF, Minkun Ṭaihne Zum 5, Pa Kha Pha, Unikun Piocia pawl kom, Chianmeta Sipeng Pa Kha Pha, No More Dictatorship, NMD, Area 71, LPDF Makui, Golden Target Force, GTF, Brave Heart Army, BHA, Makui Special, Dik Dik PDF, Makui Dynamic, SDF pawl ṭangtlang ih kan domi a si. Rampi zalennak hrang ih dothlengnak sualtu pawl hrangah dunglam ihsin in dinpitu mipi pawl dinhmun in nan theitawk in bomnak in pe dingah le ralthuam leinak in thawhkhawm sak dingin kan lo ngen duh ngaingai a si, tiah BHA ih ṭuanvo neitu lam in an rel. Ukraine drone thiam pawl Middle East an kuat zo. Tufang America, Israel le Iran ram dovawknak a sosang vekin America ralkap sakhan pawl humsak dingin Ukraine ram sung ih drone lam hmuhtonnak a neitu drone lam ih mithiam sang pawl cu Middle East ah kan kuat fel zo a si, tiah Ukraine President Zelensky in a rel. New York Times thuthang suahnak hmunpi pawl ih thusuh an tuah tikah President Zelensky cun Ukraine ram sung ih drone lam mithiam sang pawl cu America ralkap sakhan humhimsak ding, Iran ralkap pawl drone thlakmi sung kan kilhimsak theinak dingah Jordan ram panin an poksuak zo. Ukraine ram ih drone lam mithiam sang pawl thlah dingin March ni 5 sun ah America lam ih dilngennak in neih hnu drone lam mithiam sang pawl kom pakhat kan thlah zo. A rei hlanah Jordan an thleng ding a si, tiin President Zelensky in interview an tuahnak ah a rel. Hi thu ah US innpi rang lam cun Ukraine hnenin drone lam mithiam sang thlah dingin bomnak an dil timi official in thusuah an tuah lo. Israel thawn komkhawm in Iran ram sung tiang operation an fehpimi ah America lam ih an ton theimi siatnak pakhat cu Iran ram pawl ih drone bom thlak hi a si. Man olte si in vei le khat ih tam tuk an thlakmi drone pawl cu America tlunlam ralkhamnak hrangah hnaihnawknak pe theitu a si. Cuih Iran drone pawl kham thluh thei dingin US cun nasa tein an zuam. Ukraine lam cun Russia ram thawn nasa tein an rak dovawk lai ah hmuhtonnak tam zet an rak nei. Drone in bom an thlak awk tikah ziangtin an humhim aw thei ding, ziangtin kan kilhum aw thei ding ti vek pawl hmuhtonnak an nei. Tuiṭum ahcun Iran drone bom thlakmi sungin America ralkap pawl khal tawkfang an humhim aw thei thlang ding. Curuangah hi kan hmuhtonmi in America le nisuahla ritnak ram pawl an hum thei thlang ding a si, tiah Ukraine acozah lam in an rel. Tui Iran ram buai hlan kum lam ihsin Russia cun Ukraine ram khuapi ah Iran fimthiamnak hmangin drone nasa tein an rak thlak. Iran ram buai laifang ah America le hnaṭuanpi ram pawl bomnak pek hi Russia thawn an dovawknak kum li luan ram hnih buainak le kahdonak cemter dingin karlak ih thurelsaktu America acozah hnenih mithmai ṭha an hmuh theinak ding Ukraine acozah cun ruahsannak an nei, tiah operation lam thutluknak tuahtu pawl in an rel. Russia cun America ram pawl in an tumram rori dik zet ih an kah theimi hi karlak ah thupetu an um a si ko ding tiin an puhmawh lai ah Ukraine cun America le hnaṭuanpi pawl bawm dingin ke a kar thawk zo. Iran ram buainak le dovawknak sungah US ralkap minung paruk an thi zo. Hi minung paruk pawl hi a thawklam dovawknak ah Kuwait ih ralkap sakhan pakhat Iran pawl in bom an thlak ih nunnak liamtu pawl an si, tiah leitlun thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Reuters in an tarlang. NUG in hmun dang ih petrol phurhsuak an kham. National Unity Government, NUG, controlnak hmunram sungah cem hman ziangkim phurhluh a ngah nain NUG controlnak hmun in hmun dang ih phurhsuah an kham thu NUG Home Affairs le Immigration hmunpi in thusuah an tuah. NUG lam ih thusuah an tuah dan vek a si le tufang leitlun dinhmun le Iran ram kahdonak ruangah Middle East hmunram in leitlun ram tin ih yinan kuatsuahnak pawl an colhter thluh ruangah leitlun kili ah cem hman petrol pawl a har vivo. Curuangah mipi pawl zawnruahnak in Myanmar ram pumhuap level ih controlnak thusuah kan tuahmi a si. Thusuah kan tuah dan tla cu a hnuai lam vekin a si. A pakhatnak, NUG controlnak hmunram sung ih um a pehpar awmi ramṭhen Federal Unity pawl ah cem hman ziangkim phurhluh a ngah ding. Kan controlnak hmunram in hmun dang ih petrol phurhsuah a ngah lo lawlaw. A pahnihnak, Kachin ramkulh, Chin ramkulh le Yakhai ramkulh sung ih kuat dingmi cem hman petrol pawl cu NUG controlnak hmunram kan in hmun dang ih nan phurh duh a si le a pehpar awmi hnaṭuanpi pawl kom pawl dinhmun in NUG thawn a hlankhan ih thurel tlannak tuah ta ding. Home Affairs lam ih siannak a um hnu lawngah kan hmunram kan in nan feh thei pei. A pathumnak, peng ṭhen level seh le cawhkuan peknak check gate pawl dinhmun in a tlun ih thusuah kan tuahmi vekin felfai tein ṭuanvo nan la pei. A tlun ih thusuah hi National Unity Government, NUG, Central Executive Committee Vice Chairman U Lui Ku Lam hminkhenmi thawn casuah kan tuahmi a si. Prime Minister khal in a tlun ih thusuah vekin a tak ih fehpi dingah a pehpar awmi ṭuanvo neitu pawl hnenah thinlung takin theihternak a nei, tiin NUG Home Affairs le Immigration hmunpi in a tlunlam vekin ca an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.